Moje ime je Marko 1-3, Almo Skilo. 1-1. Na 1. 1-3. Ko je to? Drolja? Ne, plešio sam samog sebe. I mene, drolja. Ne, ali nemam pušku, idem samo snajper. Koliko sam ti health skinuo? 38. 38 sam ti skinuo, ali toliko ti je ostalo. 38 je ostalo. Daj ti Nix. Nix! Nikolaj. Uvijek sam chillao, ono. Da, sad šuti namjerno. Snajper! Uzmi moju pušku. Pa ne mogu! Potrudi se. Moram te ubit prvo. Pa ubi me prvo. Uzmi od Nikolaja. Pa ubi ga, on ću mu Pa uzeti. ubio sam ga. Zašteko si na Skype. Ti meni nisi. Čulo se ga. Što se čulo? Ga. Ja nikad nisam igrao ovu mapu vede. Da, fuck. Ti to mene gađaš, a? Ne. Ne. Samo si čuo. Ajde. You see this fucking sniper sucks? Big juicy dick. Jel tu on? Jel igra? Daj, Nikolaj, jesi tu? Sad kad mi je poruku napisao da je, Isuse. Napisao mi je, a ne, Nika. Ne, niš. Malo zuišlac. Kaj? Malo zuišlac. Kaj na Skype? Jebeno, neću ovo igrat. Jer vi imate automatike, ja imam samo fucking sniper. Pa ubi me sa snajpom i uzmi pušku. Fuck your kids. Ja sam uzeo od Nikolaja. Ne, nisam. Da, jesam, po njegov pušku. Zato sam svoju potrošio na vama. Sad me on zove. Kaj je? Kaj je? Dođite u razgovor, nema mi u letu. Šta? Šta? Nema mi u letu. Nema mi uletio u kuću. Kažem šta radiš, ništa, ja ugasim monitor na preko. Bože, Isuse, Bože. Ne ti mene samo ubaci taj razgovor i protiv. Što radiš, rekao, ništa, Isuse, Bože. Majke ti, Isusove. Hello. Šta? Šta kaže da se nije kuna. Ko da je? Ovo je previše. Ko da te neko forsira da kenjaš, onda neko... Ko je to sad bacio flash? Plemeću mu jeba. Ziher pa plemeć. Zakaj bi ikome jebo pleme? Zato što si ti neodvojen. Ti imate pušku. Šta? Što mi svi uzimate pušku, ne bi nešto posebno. Niko uzima pušku. On ima sam snajper, ja sam svoje potrošio. Ti si se prijavnič, niko ne uzima tvoju lošu pušku. Jebe mi. They left her though. Baš. Ja sam se sponao tamo preko onog mosta gdje si nas pobio sve loci. Kuplavac, all on tape. Yeah. Čarobak! Ubio sam te! To je Ja bio... sam ga ubio. Tak si glup. Ne, prvi fucking gun. Ne, delete. Where je je? No. It's Imam sam sebe flash! Why they lag?
Čekaj, Bardo... No. Pazi, on meni još lega, ja vas ubijao. Lega. Meni ne želi se kretat. Aha, pišem, dobro. Kaki glup. Kako ste došao? Kak ste glup? Kako se smijem? Pa imam misli. Lasić. Ja sam inteligentno dijete, vidim. Najstari. Nisi jer govoriš da si nadinteligentno, kaže se nadprosječno. To. To nikome ne može stići, ono. A kucaj slash kill, buhahaha. Niti imamo Minecraft. Jebote, ti imaš ping 0, what the fuck? Aj, ja imam ping 32, ono. Meni piše, a da, sad je bilo 0. Ne, čekaj bar, aaa. Sista. Ja, ovdje. Revenge. Pobjeda. Možeš igrati zajedno s plemenom, nije. Hajde, di ste? Hajde, di ste? Evo, nisam ništa. Asista opet. Bolesno. I ovaj retard ti je tamo s druge strane te kućetine neke. Evo, okej. Evo sad ti ide spred nje. Evo sad kod onog auta glupo. Kojeg auta? Mislim, vidim puno stvari, pa ono... Nisu... Desile se. Ja. Di su od? Gledaj, kako ću sad umrite? Ko? O, Ja. Ne, to je leg. Di si Nikola? What the fuck, mi se jedno... Di si Nikola? evo me ovdje bre. Opet on breka. A brejkaš ti. No. Boli me glava već. Ti si upalio clownfish onaj. Bre! Ne, Asista! Izićemo samo tu! Ne! Ne. kako? A možemo igrati zajedno goveda jedna. Igramo protiv... Svako sam za sebe. Igramo A protiv igrate svakog. protiv mene, a? Headshot. Joj, ne mogu ja igrati. Apple-a. Ja nim više crkavam. Treba mi assault rifle. Aj, I ova mapa je grove oka. ma nije. God damn it. Iso Miki 6 puta sam krepao. Sa Miki A je Miki da. ti je ime. Evo ja ću sad snajper. Snajper o. Evo, ti bio tak dosadan. Evo cijepam ovog macana već treći put. Cijepam ovog macana već treći put. God damn. A, već su se 3 put kresnuli u minuti ili... Šta? To. Šta ti pričaš? Nisi mali. Joj, došao je ovaj. Ko je došao? Saša. Kako sad? O je. Koji sam ja rektama si. Opa, pa evo, i ti si mi došla na pištolj. Na pištolj. Ne, nego igramo svako za sebe. Evo 25 sekundi. Nije pištolj nego puška. Još 5 sekundi. Bali snao. 20, 9, 50. Pazite se ose. Daj šuti da je bilo nabijem to. Dobro, sad ću rekao je fucking assault, Ali nije neko tebi to. Pazi, lik mi još treba... Gotovo, Dobiješ ne. patica. Patica?
GG. Good game, guys. Nula ti je ping. First place. Niste. First place matrica. Ja sam drugi, a Lot je najlošiji, ali je bot. A kad on ima fucking sniper, on. Sam sa snajperom. Kad je bot, Ne volim čovjek. snajpere. Ajmo ponovo, ovo je pre-cool. Ajde, Opet. jel imaš snipe? Opet mi je onak izbacilo me iz igre. Ajmo mi samo igrat, dajde macan. Meni isto izbacilo, ček. O jebu, kako si izbacio, šta vi imate? Znaš zbog čega je to kupac? Znam. Znam. Znam je. Isto Miki. Kaj ovo ide? Bipka jako brzo. Neko nekog pili. E, Lot! Strvo mi se ovaj gumb za DPI. Kaj? Strvo mi se gumb za DPI. Čekaj, dobio si kompjuter prije mjesec dana, već si potrgao nešto.